Maria. À Monsieur de Lourdes. Sur le front de 15 ans, la chevelure est belle. Elle a de l'arbre en fleurs, la grâce naturelle. Le luxe du printemps et son premier amour. Le sourire la suit et voltige alentour. La mère en est heureuse, et dans sa chaste joie, seule en sait les trésors et seul les déploie. Les cœurs des jeunes gens, en passant remués, sont pris au frais bandeau décemment renoué. Y poser une fleur est la gloire suprême, qui la pose une fois la détache lui-même. Même au jeune garçon, sous les reins des combats, la boucle à flot tombant, certes, ne messiez pas. Que forbe si charmant, la tête renversée, boivent au mur des lions la sanglante rosée. C'est un jeune olivier au feuillage léger, qui, tendrement nourri dans l'enclos d'un verger, n'a connu que vent frais et source qui s'épanche, et, tout blanc, c'est couvert de fleurs à chaque branche. Mais d'un coup furieux, l'ouragan l'a détruit. Il jonche au loin la terre, et la pitié le suit. Quand une vierge est morte, en ce pays de Grèce, autour de son tombeau j'aperçois maintes tresses, des chevelures d'or, avec ses mots touchants, de l'aimable Timon, ou des rines au doux chant. La cendre ici repose, à l'aube d'Hyménée, vierge, elle s'est sentie au lit sombre entraînée. Ses compagnons en deuil, sous le tranchant du fer, ont coupé leurs cheveux, leur trésor le plus cher. Et que fait parmi nous, dans sa ferveur sacrée, Héloïse elle-même, Amélie égarée, celle qui, sans retour, va se dire au Seigneur, que fait-elle d'abord que de livrer l'honneur de son front virginal au fer du sacrifice, pour être sûr enfin que rien ne l'embellisse, que rien ne s'y dérobe à l'invisible époux. Du rameau sans feuillage aucun nid n'est jaloux. Ah, puisque c'est l'attrait dans la belle jeunesse, que ce luxe ondoyant que le zéphyr caresse, et d'où vient jusqu'au sage un parfum de désir, je veux redire ici, d'un vers simple à plaisir, non pas le jeu piquant d'une boucle enlevée, mais sur un jeune front la grâce préservée. Il était, me dit un jour un ami voyageur, d'un souvenir lointain ressaisissant la fleur, j'étais en Portugal, et la guerre civile, tout d'un coup s'embrasant, nous cerna dans la ville. C'est le lot trop fréquent de ces climats si beaux. On ira jeter d'haine par les humains fléaux. Le blocus nous tenait, mais sans trop se poursuivre. Dans ce mal d'habitude, on se remit à vivre. La nature est ainsi, jusque sous les boulets, pour peu que cela dure, on rouvre ses volets. On cause, on s'évertue, et l'oubli vient en aide. Le marchand à faux poids vend, et le plaideur plaide. La coquette sourit. Chez le barbier du coin, un Français, un Gascon, la graine en va très loin. Moi, j'aimais à m'asseoir, guettant chaque figure. Molière ainsi souvent observa la nature. Un matin, le barbier m'a dit d'un air joyeux, « Monsieur, la bonne affaire. » Et sur les beaux cheveux d'une enfant là présente et sur sa brune tête, il étendait la main en façon de conquête. « Pour 10 francs tout cela. La mère me les vend. »« Quoi ?» dis-je en portugais, la pitié m'émouvant. « Quoi ?» dis-je à cette mère empressée à conclure. « Vous venez vendre ici la plus belle parure de votre enfant. C'est mal. Le gain vous tente. Eh bien, je vous la jette double, et pour n'en couper rien. Mais il faut m'amener l'enfant chaque semaine. Chaque fois un acompte, et la somme est certaine. » Qui fut sot? Mon barbier. Il sourit d'un air fin, croyant avoir surpris quelque profond dessein. La mère fut exacte à la chose entendue. Elle menait l'enfant, et je payai à vue. Puis, lorsqu'elle eut compris que pour motif secret, je n'avais, après tout, qu'un honnête intérêt, elle me l'envoyait seul. Puis l'enfant timide entrait, me regardait de son grand œil humide, puis sortait en portant la pièce dans sa main. À force toutefois de savoir le chemin, elle s'apprivoisa, comme un oiseau volage que le premier automne a privé du feuillage, et qui,
timidement laissant les vastes bois, se hasarde au rebord des fenêtres des toits. Si quelque jeune fille, âme compatissante, lui jette de son pain la miette finissante, il vient chaque matin, d'abord humble et tremblant, puis en dès qu'on fait signe, et bientôt revolant. Puis l'hiver l'enhardit, et l'heure accoutumée, il va jusqu'à frapper à la vitre fermée. Ce que le cœur lui garde, il le sait, il y croit. Son aile s'enfle d'aise, il est là sur son toit. Et si, qu'en février d'un rayon se colore, la fenêtre entr'ouverte et sans lilas encore, et un pot de fleurs au soleil exposé, il entre en se jouant, innocent et rusé. Il vole tout d'abord à l'hôtesse connue, en son vif et léger lui rend la bienvenue, et becquette son doigt ou ses cheveux flottants, comme un gai messager des bonheurs du printemps. Telle de Maria, c'était ma jeune fille, jusqu'à moi, du plus loin, la caresse gentille souriait, s'égayait, et d'un air glorieux, elle accourait montrant en deux mains ses cheveux. Je pourrais bien ici faire le romanesque, ou peindre Maria dans la couleur mauresque, quelque gitana fière, à l'œil sombre, au front d'or. Mais je sais peu décrire et moins mentir encore. Non, rien de tout cela, sinon qu'elle était belle. Bel enfant comme on l'est sous ce climat fidèle, comme l'est tout beau fruit, tout rameau vermeil, prêt à demain éclore au pays du soleil. Elle avait jusque-là très peu connu sa grâce. Elle oubliait son heure et que l'enfance passe. L'intérêt délicat qu'un regard étranger marquait pour les trésors de son front en danger éveilla dans son âme une aurore naissante. Elle se comprit belle et fut reconnaissante. Pour le mieux témoigner, en son charme innocent, la jeune fille en elle empruntait à l'enfant. Ses visites bientôt n'auraient été complètes sans un bouquet pour moi de fraîches violettes, qu'elle m'allait cueillir, se jouant des hasards, jusque sous les boulets, au glacis des remparts. Souvenir odorant, même après des années, violette d'un jour, et que rien n'a fané. J'ai quitté le pays, puis traversé des mers, ce doux parfum me suit parmi d'autres amers. Toujours, lorsqu'en courant je me surprends encore, à contempler un front que son avril décore, un cou d'enfant rieuse élégamment penché, un nœud de tresse errante à peine rattaché. Toujours l'idée en moi renaît pure et nouvelle. Sur un front de 15 ans, la chevelure est belle.